Şu Refat Reşat, Reşat Refatovnıñ adı şimdi keçti. Mahsus intelligentsiyamıznen bağlı daa bir protsess bar edi, daa bir, daa bir gruppa insanlar oğrağan ediler bu repressiyalarğa. Bu, Bakuda oquğan talebeler, bir vaqıtları, on yıl evel, beş yıl evel Bakuda oquğan ve Bekir Çobanzadenen işi olğan bir sıra bizim ileride bazıları pek meşur insanlarımız ketken ediler o vaqıt. Misal, Refatov Reşat, onıñ lafı oldu, pedagog. Kürkçi Üsein Osmanoviç, mına şimdi ep adını añamız, bizim eñ meşur tilcilerimizden, o da şu Krımskotatarskoye zemlâçestvo meselesinden o da apske alınğan edi. Kürkçi Seytumer, bunıñ doğmuş ağası, O da Bakuda medinstitutta oquğan edi, o da bu işnen ketken edi. Asiye Akimova, Osman Toplu, Yaqub Zeki, Emir-Asen Seydametov, İsmail Ametov, Ennan Abduriyev, Veis Aqmolla Tanabay, yani Bakuda oquğanlar, bütün talebeler, şimdi, baqıñız, Şimdi pek çoq bizim arqadaşlarımız Baku olsun, misal, ya da Stambulda oquylar. Mına bu Stambulda oquğanıñız yeter edi. Stambulda bir qaç vaqıt bulunğanıñız, bu endi imza atqan ediñiz siz özüñizniñ bir qurşun cezasına. Çünki Stambulda oquğanlar episi ilk evelâ bular ketken ediler. Çünki episi şpionlar ediler. Episi anda, demek, Türse, Türkiye içün çalışa ediler. Soñra Germaniyada, Avropada bulunğanlar, bular da, episi birisi qaldırılmağan edi. Atta Bakuda, yani Çobanzadenen olarnı körüşmeleri mümkün edi. Baqıñ, köylüler bar, ziyalılar bar, siyasetçiler bar, soñ din erbabı bar. Din erbabı, bu kitapta bir delo bar, onı oqursıñız. Din erbaplarınen bağlı, men endi şimdi vaqıt çoq almam da, üç Noman Çelebicihandan soñ olğan üç müfti, Qırım müslümanları üç müfti bir protsesste iştirak eteler, olar episi repressiyağa, üç müfti, oğraylar. Pek müim bir mesele bilesiñiz nasıl? Şimdi adamlarnı atalar, adamlarnı sürgün eteler, lişonnıy prav degen şey bar, lişonnıy prav. Sen bir din erbabı olsañ, bitti. Seni işten quvalar ve saña o vaqıt, iç olmadım özüni keçindirmek, özüni, ailesini baqmaq içün mahsus karta, kartlar bere, kartalar bere ediler. Bu kartalarnı da bermeyler. Bu kitaplarnıñ arasında Abdurraman Hadrizadeniñ qızı Piraye Hadrizadeniñ, biledirsiñiz onı, mına çıqtı, maşallah, sağ olsun bu hanım, ölmezden evel o rahmetli oldu, amma bu kitapnı, hatıralarını qaldırğan edi. Abduraman Hadrizadeniñ qızı Piraye Hadrizade, o, bir taraftan Kezlev Şeyhülislâm Çelebiniñ, yani meşur din adamınıñ, ekinci taraftan, demek, Abdura, Abduraman Hadrizade o kim edi? Qırım müftisi Abdülkerim efendiniñ oğlu, oğlu edi, yani onıñ torunu, Qırım müftisiniñ torunu, İsmail Gasprinskiyniñ zaman, zamandaşı. Üçünci taraftan da Efendiköy şeyhlerinden edi. Anası Safiye hanım Memet Nuzetniñ anası edi. Yani bu qadar şu bağlı edi. Soñ bu ailege Amet Özenbaşlı da bağlanğan edi. Piray Hadrizadede de bütün bularğa ait şeyler, o hatıralarnı oqumaq mümkün. O da bütün bu haç aile, Amet Özenbaşlılar, Memet Nuzetler, bu şeyhler, soñki Efendiköy şeyhler, episi berbat olğanı, Ve atta Şeyhülislâm Çelebi ğarip, lişonnıy, işten quvuldı ve elinde özüni baqmağa bir aqqı yoq. Mına böyle alda yaşar ediler bular. Daa pek bir meraqlı taraf, bilesiñiz kimler, misal, kulak yapalar, sen zenginsiñ, mal-mülküni alalar, seni mahkeme on yıl ya da atalar, ya da sürgün eteler, amma bütün seniñ soy-sopuñnı Olarğa da artıq yaşayış yoq. Podkulaçniki mi, ne deyler olarğa, podkulaçniki ğaliba. Ve olar da ahır-soñu terk etmege mecbur olalar. Talebeler, şimdi baqıñ, bu kitaplarda, bu repressirovannoye pokoleniye, bu kitaplarda, belki yarısından ziyadesi kesildi nesiller. Nesiller kesildi. Olar aqqında şimdi çıqıp da, men işte, bu menim qartbabam aytacaq yoq, añlaysıñız. Olarnı süreler anda, bitti, bütün nesil, bütün aile yoq ola. Yani eger episi şimdi sağ qalsaydı, torunları olsaydı, şimdi epimiz der edik, ebet, bu menim şahsiy işim, bu da menim şahsiy işim, bu da menim şahsiy işim. A, mına, Sevilâ, Sevilâ otura. Mına bu kitapta dedesi aqqında, qayda Asan Sabri Ayvazovnıñ kitabı, dedesi aqqında, Razdolnskiy, Aqşeyh rayonda, anda o vaqıt, demek, sovet duşmanı edi. Mına taptıq. Olar bile ediler bu şeyler, amma şimdi Asan Sabri Ayvazovnıñ kitabınıñ onıñ mahsus bir delosı bile çıqa. Nege daa toqunmaq isteyim? Demek, bizim asılzadelerimiz, dvorânlarımız, mırzalarımız, bulardan da aman-aman kimse qalamadı. Baqıñız, nice, nice asılzadeler, aileler bar ediler bizde, doğrumı? Misal, Qarasuvbazar tarafını alsañız, tek Şirinskiylerge ait, bilmem, bir on beşim, yigirmi köyde Şirinskiylerniñ sarayları, mülkleri, evleri bar edi. Birisi qalmadı, birisi qalamadı. Amma asılzadeler olarnı qaçmaq çareli olğan edi. Pek çoqları Bakuğa, Azerbaycanğa qaytqan ediler ve artıq anda ya, bilmem, nesilleri kesildi, ya da bugüngece bile yaşaylar. Olarnıñ içinde pek meşur adamlar bile çıqqan ediler. Tap Azerbaycannıñ ministri, ministr seviyelerine çıqqan adamlar. İşte böyle. Yani bir tabaqa qalmadı ki, oña Böyle bir darbeler urulmasın ve sınıf olaraq yoq etilmesin. Sınıf olaraq. Misal, mırzalar sınıf olaraq yoq etildi. Din erbabı sınıf olaraq yoq etildi. Şimdi soñki biz başlaymız, soñki bizim qısmımızğa kiremiz de. Gülnara Seytmaniyeva ocamızğa biz söz berecekmiz de. Şimdi Gülnara oca bir insannıñ misalinde Asan Sabri Ayvazovnıñ misalinde ne kibi insanlardan biz o zaman ayırılğanımıznı kösterecek. Ne kibi insanlardan. Asan Sabri Ayvazov on yedinci aprelniñ qurbanlarından oldı. Buña da diqqat çekmek ister edik, elbette. Baqıñız, 60 yıl bular aqqında añmaq yasaq. Eserleri yoq. Yani o vaqıt yazacaq şeylerni yazamadılar ve 60 yıl biz bu eserlerni oqumadıq, biz bularnen yetiştirilmedik, biz bularnen terbiye alamadıq. Mına bu pek müim şeyler. Yani bugünki bizim alımız nedir ve ne olmaq mümkün edi, eger bular sağ-selâmet çalışsa ediler, ne qadar romanlar, ne qadar böyle pyesalar, ne qadar şeyler yazacaq ediler. Buyurıñ, Gülnara oca. Çoq sağ oluñız. Endi öz çıqışımı, bu mevzuda öz çıqışımı devam eter ekenim, men şimdi Asan Sabri Ayvazovğa ait bir cümleni seslendirmege ister edim de, aslında bu onıñ ömür, kendi ömüriniñ, şahsiy ömüriniñ mevamını belgilegen bir cümle. 1907 senesi, biz bilemiz ki, Asan Sabri Ayvazov Azerbaycanda Füyuzat jurnalında, dergisinde öz maqalelerini bastıra ve bir cevabı olaraq yazılğan cevabına seslenip, o dey ki, Zaten, belki de dünyağa kelmekten maqsat zaten çoq yaşamaq degil, belki çoq hızmet etmek. Deyim ki, bugünde bu cümle onıñ şahsiy ömür pozitsiyasını belgilegen bir cümlesine çevirildi ve lütfen siziñ diqqatıñıznı da bugünki çıqışımı mına bu cümle noqta-i nazarından diñlemeñizni ister edim. Şimdi qısqa biz öyle keliştik, biz Ayvazovnıñ tercime alına esas noqtalarını bir aytıp keçecemiz. Asan Sabri Ayvazov Alupkada, şimdi siz bu 1030 senelerine ait resimni köresiz, Alupkada 1878 senesi dünyağa kelgen. İptidaiy mektebini bitire ve bir soyun yardımınen o Konstantinopolge, İstanbulğa kete. 1892, 1896, altı yıl devamında İstanbuldaki pedagogika darülfünunında oquy, oquğan. İstanbulda oquğan zamanında başlap bir sıra gazeta ve mecmualarda maqaleler derc etile, ettire ve edebiyatta ilk adımlarını ata. Qırımğa qaytıp Alıpkada o Usul-i Cedid mektebinde ocalıq yapqan. Şu yılları Gasprinskiyniñ fikirlerinen tanış ola ve onıñ samimiy safdaşları sırasında yer ala. 1906, 1908 senelerine kelgende Qarasuvbazarda bu Abdureşit Mediynen beraberlikte Vatan Hadimi gazetasını çıqara. Bugün elimizde Vatan Hadiminiñ sayısı doquzdır, oldı olacağı bir buçuq yılğa yaqın çıqqan bu gazeta, gazetanıñ bugünde olğan sayılarınıñ sayısı doquzdır ve Qırımda olğan beş sanıñ nushanıñ. saifelerinde Asan Sabri Ayvazovnıñ beş maqalesi basılğan ve maqalelerinden biri bu Abdureşit Medineden birlikte müellifdeşlikte topraq aqqında, Qırımda topraq aqqında yazılğan maqalesidir. Bu gazeta qapatılğanınen 1908 senesi bu gazetada eserlerini bastırğanlarnıñ Qırımdan işten çetleştireler. Asan Sabri Ayvazovdan, Ayvazovnı Tavriya guberniyasından çıqaralar. Demek, Ayvazov Qırımnı terk ete ve Moskvada yaşamağa mecburiyette ola. 1909 senesi, 1910 seneleri Asan Sabri Ayvazov Lazarev institutında, Şarq tiller Lazarev institutında, aslında Ayvazov onı Lazarevskiy Elsine-i Şarqiye mektebi dep adını bere, türk tili ve edebiyattan başta bir anda ders alğan talebelerge şahsiy dersler bere, soñ ise bir qaç ay, bu endi belli bir şey, Vladimir Gordlevskiyge muracaat etip, anda bir qaç ay ders bere. Amma soñ ise on üç senesi, men qısqartam bu yerni, çünki on bir, on üç seneleri üzerinde ayrıca toqtalacam. On üç senesi soñu, 1914 senesi o Qırımğa qayta, Bağçasarayda bu Terciman gazetasınıñ işlerinde faal iştirak etip başlay ve Gasprinskiy vefat etmezden evel bu gazetanıñ devamını, bu gazetanıñ işlerini devam etecek adamlarnıñ, demek, öz oğullarına bu gazetanıñ işini devam etecek Asan Sabri Ayvazovdır, dey ve özü istemese, bu gazetanıñ, gazetadan onı birisi çetleştirmez, bu gazetanıñ idaresinden birisi çıqarmaycaq ve çetleştirmez, dey. Tamam o yılları, on dört senesi, endi Türkiyede öz faaliyetini köstergen Gizli Vatan cemiyeti, cemiyetniñ filialı Odessağa keçe ve Asan Sabri Ayvazov da bu tercimannıñ üzerinde bu yaşlarnıñ, Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet kibi yaşlarnıñ bu gazetanıñ etrafında toplay ve şimdi on beş, on altı seneleri bu gazetanalarnıñ bir baqıp çıqsa, olarnıñ ep Publitsistik eserleri, Cafer Seydametniñ bediy eserleri bu gazetanıñ saifelerinde basıla. On yedinci seneleri Asan Sabri Ayvazov bu siyasiy vaqialarda, Qırımda olıp keçken siyasiy vaqialarda eñ faal iştirak etkenlerden biri. Endi belli ki, Qurultaynıñ açılış merasimi noyabrniñ 26-sında keçse, Qurultayda Qırım Halq Cumhuriyetiniñ Esas Qanunı, Anayasası, İşlep çıqmaq boyunca meydanğa ketirgen mahsus komissiya vekillerinden biri Asan Sabri Ayvazov ola ve esas qanun qanunnıñ leyhasını Numan Çelebicihan, Cafer Seydamet, Cafer Aksa Ablay ve Asan Sabri Ayvazov olalar. Ve neticede şimdi Qurultay qurucı meclis olaraq Qırım halqınıñ Halq Cumhuriyetiniñ Anayasasını, devlet temsilleri, gimn ve bayrağı, kök bayrağını, bayraqnı resmiy sürette qabul etip, özüni milliy parlament olaraq ilân etti. Şimdi kök bayraq aqqında söz yürütecek olsaq, kene de şimdi yaqında añğan Osman Aqçoqraqlınıñ bu yerde qoşqan issesi büyükten büyüktir. Çünki tamğalarnıñ, eski tamğalarnı ögrengen o edi. Ve onıñ teklifinen bugünden bu tamğanı ve kök bayraqnı böyle şekilde qabul eteler. Milliy parlamentniñ reisi vazifesinde Asan Sabri Ayvazov ola. Suleyman Sulkeviçniñ vaqtında, 1919 senesi vaqtında ülke ükümeti Türkiyedeki elçi vazifesini vazifesinde köremiz. 1917 o yılları şimdi bu Qurultaynıñ, işte, Qırım Halq Cumhuriyetiniñ organı olaraq Millet gazetasınıñ muarriri on yedi, on doquz seneleri neşir etken kene de Asan Sabri Ayvazov ola. On doquz senesi, senesi o şimdi Avrupa'da yaşay ve mında kene de medeniy ve maarifiy bir merkezler teşkil etip, Alutkada böyle bir faal işini köstere. Amma. Aqmescitten bir muracaat kelip, şimdi 21 senesi Asan Sabri Ayvazovnıñ Yeni Dünya degen İstanbul, Aqmescitte çıqarılğan bir gazetanıñ işine celp etip, demek, mında bir yardım muarrirliginde yardım köstermekni teklif eteler. 21, 22 seneler Qırımda açlıq çekkenlerge yardım köstermek muhtacında olğan qırımtatarlar Asan Sabri Ayvaznı ve Mamut Nedimni kene de yaqında o adını añıp keçtik, Türkiyege yollaylar. 24 senesi Asan Sabri Ayvazov Qırım yañı edebiy komitetiniñ reberi olaraq tayin etile. 21 senesinden başlap Asan Sabri Ayvazov Qırım pedagog institutında, şimdiki Tavriya milliy universitetinde ders berip başlay. 26 seneleri Bakuda Halqara türkşınaslıq syezdinde iştirak ete, 27, 29 seneleri Qırımda imlâ konferentsiyalarını teşkil etkenlerden biri. Şimdi, siziñ razılığıñıznen, kompyuter başında Qurultay vekilleri olğan ve Radasınıñ, Ukraina Radasınıñ temsilcileri soldan saqqa Bu Bekir Odabaş, Bekir Odabaş, yanında turğan Yaqup Kemal, Noman Çelebicihan, Asan Sabri Ayvazov, Noman Çelebicihan artında ve onıñ yanında olğan bu Seythalil, Seytcelil Hatay. Şimdi mına bu gazetke kelgende, Bu yigirminci seneleri tekrar Asan Sabri Ayvazovnen Times ve Figaro kibi gazetalar tekrar intervyü alalar bu adamdan. Bu gazetlerni taptım da. Şimdi Yeni Dünya oquv işleri ileri kibi periodikada Qırımda çıqqan bu gazet-jurnallarnıñ saifelerinde onlarnen Asan Sabri Ayvazovnıñ maqaleleri çıqa. Şimdi. 34 senesine kelgende Asan Sabri Ayvaznı işten çetleştireler ve endi 1937 senesi aprel ayında onı apske alalar. Aprel ayında, noyabr ayında apske onıñ hanımı da, endi ömür arqadaşı Olga Ayvazova davet etile ve bir yıl soñ, tamam aprel 17 künü Asan Sabri Ayvaznıñ Qurşun cezasına oğratılalar, 1938 senesi. Amma Olga Ayvazova beş yıl, beş yıl bu jönı, ne deyler oña? Yoq, anda başqa söz, vragov naroda. Bu Akmolinskiy, Qazahstan çöllerinde aselet bu kibi ziyalılarımıznıñ ömür arqadaşları da, demek, apiste oturıp, beş yıl Akmolinskte bu hanım otura ve men anda zapros yapqan edim, mektüp keldi, dediler, bu hanım beş yıl oturıp, soñ boşatıldı. Amma meraqlı bir malümat, şimdi olarnıñ doquz yaşında balaları qala. Onıñ adını da, onıñ adı Ruşen Ayvazov edi, amma babası apiske alınğan soñ, onıñ adını deñiştireler, o ola Yura, a endi soyadını da anasınıñ, endi o qadın endi rus milleti, rus olğanı içün anasınıñ adını soyadını bereler, Makurina, Makurina edi Olga Makurina. Şimdi bu oğlan Ruşen Ayvazov ola Yuriy Makurin ve Stalin adına bir mektüp yaza, tasavur etiñiz. Bu oğlan on yaşında, anasını-babasını coyğan bala, şimdi öz vaziyetini qurtaracaq ola da, tizesinde yaşay, bu Olga Ayvazovanıñ, Ayvazovanıñ qız qardaşında ve dey, böyle bir mektüp. Bu mektüpni de işine, Olga Ayvazovanıñ, Ayvazovanıñ işine tikkenler de, amma bu mektüp İosif Vissarionoviçke yollanıla. Dorogoy Иосиф Виссарионович, обращаюсь к вам с большой просьбой. В 1937 году мою мамочку взяли за папу. О папе я ничего не могу сказать, но я, о мамочке я знаю, что она всегда была вместе со мной, работала дома и учила меня, чтобы я был хорошим, честным пионером. Я ученик 4 класса 5 школы имени Кирова в Симферополе, пионер. Учусь на отлично хорошо, поведение у меня отличное. То есть sovet ideologiyası ile qurğan, ileride körecek şahıslarnıñ terbiyelegen bir sımanı taşığan bir bala. Onen ğururlana, dey ki, men episini onı yazayım da, meni oqusın, diñlesin bu adam. Меня взяла к себе жить тетя врач Макурина, мне живется с ней хорошо. No ya molю vas, dorogoy tovarişç Stalin, kak rodnogo otsa, ved u menya net otsa. Siz tasavvur etesiz, bu bala babasından red ete, red etmege mecbur qala. Vernut mne moyu mamoçku, kotoruyu ya oçen polübil i skuçayu bez neyo, i dostavit mne etim şçastlivuyu radostnuyu jizn, kotoruyu vı dali vsem detyam našey strany. Otnyali roditeley, da, otnyali ottsov, ottsov i obyavili ih vragami naroda, a teper on govorit, vı nam dali şçastlivoye detstvo. Moyu mamoçku vıslali v gorod Akmolinsk, do sih por ot neyo net ni odnogo pisma. Moy adres, Simferopol, Malobazarnaya, 21 A. Pioner Yura Makulin. Familiya moyey mamı, Ayvazova Olga Vasilyevna. Ложно, ну, естественно, ложное pismo ne otvetil, ono NKVD hadimleriniñ qoluna tüşken soñ, elbette, onıñ bu Olga Ayvazovanıñ işine tirelgen böyle bir ne. Eserlerine keçkende, elbette, bu facialı noqtada men toqtalmağa istemez edim. Elbette, şimdi eñ büyük mirası, Ayvazovdan qalğan mirası, bu eline ait olğan, qalemine ait olğan eserlerdir, bediy eserler. Bu elimizde olğan em bediy eserler nümüneleri bar, em tercime eserler nümüneleri bar. Şimdi birinci eserlerinden bu ikâyesi, Amerika merdisin kel ikâyesi, bu İsmail Kerimovnıñ qullanma dersliginde bastırılğan edi. Soñ ise pyesası, 1907 senesi dünya yüzü körgen Neden muallaq qaldıq pyesası, ayrı kitapçıq şeklinde neşir oluna, masam üstünde bar bu kitap. Ve soñki tapılğan eserlerinden biri, bu Esaret qurbanları eseri. Şimdi siz bu eserniñ birinci saifesini köre bilesiñiz. Füyüzatta 1907 senesi basılğan eser ve bugüngece Dmitriy Ursu ve İsmail Kerimov bu Asan Sabri Ayvazovnıñ icadını eñ çoq ögrengenlerden birileri olıp, bu eserniñ tek serlevasını añıp keçediler. Dmitriy Ursu publitsistik eserlerniñ sırasına kirsetken edi, İsmail Kerimov ikâye dep janrını belgilegen edi. Ve aqiqatta endi onı ögrengen soñ, tedqiq etken soñ biz onı Yıldızda keçken sene, Yıldıznıñ beşinci, altıncı sanında bastırıp, Sağ olsun, Gülnar oca onı bastırdı. Transliteratsiyasını yapıp ve bu dört saifede basılğan metinniñ 180 sözniñ izaatı bar. Çünki Ayvazov o zamannıñ edebiy tilinde özüne has olğan bir üslüpte yazıp keldi ve arap-fars sözlerini çoq qullanğan, çünki onıñ onıñ bir sebebi bar. 1910 endi Tavriya guberniyasından çıqarılğan soñ Asan Sabri Ayvazov 1907 senesi dey, men kem Mısırğa arap tilini ögrenmek içün Mısırğa kete, o 1907 sene, bu daa tasdıqlanmağan bir fikir, amma deyim ki, bu fikir esaslı bir fikir, fikir, çünki onıñ şimdi añlatırım bir yerini. 1911 senesi Asan Sıprivazov Moskvada bu Lazarevskiy institutta çoq müddet degil de, bir qaç ay ders bergen soñ, on bir senesi o kete Avropağa ve Şveytsariyanıñ Vegiz degen bir şeerinde Adam geze, Aziyanı, Avropasını, Parijleri, Şveytsariyaları, Mısırları. 1913 senesine qadar Arabiya, Afrika, Zapадная Европа, rusça oquyım da, çünki bu bizim arhivimizde onıñ saqlı olğan, onıñ eline, eline yazılğan bir anketasında alınğan bir vesiqalar, Putешествовал до trинадцатого года po Arabiya, Afrike i Западной Европе. Tasavvur etesiz, bu adam yerlerini dolaşıp kele Bağçasarayğa ve tercimannıñ işini, tercimannı yaşattıra, terciman devam ete. Gasprinskiyniñ bir misali, o da bir Avropa, Asiyanı körip, mında Bağçasaray çıqa qaytıp da o qadar hızmet yapqan. Şimdi tercimelerge kelgende, 1914 senesi Asan Sabri Ayvazovnıñ ayrı kitapçıq şeklinde Terciman matbaasında bu macar yazıcınıñ Menherd Lengielniñ eseri bastırıla, Tayfun, yaponlar medeniyeti. Onıñ ğayesi, bu eserde olğan ğayesi noqta-i nazarından Ayvazovlar, Ayvazov kibi ziyalılarğa çoq yaqın olğanı içün bu eserni tercime ete ve böyle bir kitap şeklinde, atta gazetanıñ içinde, saifelerinde degil de, ayrı kitap şeklinde neşir ete. Soñ tercimelerge kelgende, bu yigirminci senelerniñ soñunda yapılğan tercimeler. Biz, men onı seslendirdim, 24 senesi Qırım yañı elifbe komitetiniñ reberi olaraq tayin etile ve 27 senesi Közaydın jurnalında muarrir, muarrirlik yapa jurnalnıñ ve işin neticesinde bu İlya Ehrenburgnıñ Kommunanıñ tütün çubuğı kibi eseri tercime etile. Bu Emil Zolânıñ latince, kommun, kömür qazıcıları, Avropa klassikası, Uglekopi, Uglekopi, şimdiki variant, roman Jerminal. O eski variantnı, bu qısqartılğan, yeñi, birinci variantnı tercime etip, oqucılarğa teklif ete. Bu nemse yazıcılardan Fershofen, Volk Fenris. Cenkten evel bütün klassika tercimelerde bar edi bizde, qırımtatarca. Fransız yazıcıdan Kommuna yazıcısından Kommuna qurbanları eserini tercime etti. Qartbabalarımız ğaripler cail ediler de, rusçadan oqumaz ediler. Er şeyni qırımtatarca yapmaq kerek edi olarğa. Yevgeniy Oneginlerniñ, bilmem, Şevçenkolarnıñ. Şimdi yañı malümatlardan biri olğan, onıñ Nariman ocamıznı mıtlaq sizlerni tanıştırırmız degen bir. E, bu yañı, iç bilinmegen fakta. Yaqınlarda bu noyabr ayı, bu, tamam, bu haqta bir auditoriyada bir konferentsiya keçti. Türkiyeden kelgen alimler bir konferentsiyanıñ bir qısmını İsmail Gasprinskiyge bağışlanğan bir qısmını Türkiyede keçirip, ekinci qısmını mında devam etken ediler. Ve o o vaqıt Asan Sabri Ayvazov aqqında biz söz yürütkende, Asan Sabri Ayvazovnıñ bir qaç mektüp ve otkrıtkaları Ali Üsein-zadeniñ arhivinde bulunmaqta degen bir malümat aldıq. Ve Ali Bey Üsein-zade kim eken? Men sizge seslendireyim de bu malümatnı. Beş, on daqqa vaqtım bardır, inşallah. Beş daqqa. Beş daqqa. On, on doquzıncı asırnıñ soñu, yigirminci asırnıñ birinci yarısında icat etken meşur Azerbaycan alimi, cemaat erbabı, riyaziyat, tabiat ilimler, tibbiyet, edebiyat, felsefe saalarında teren bilgiler alğan, maneviy degerler üzerinde fikir yürsetken ulu insanlardan biri. Medeniy tarihta büyük yazıcı, publitsistik, terciman, tenqitçi, ressam olaraq belli. Ali bey Üseinzade Tifliste ibtidaiy musulman mektebini bitirgen soñ gimnaziyada oquy, 85 senesi Sankt-Peterburg universitetinde riyaziyat fakultetini bitirip, 89 senesi Stambulda matematika, fizika-matematiçeskiy fakultet, 1884 senesi, dört yıl soñ, İstanbuldaki tibbiyet, meditsina, universitetine oqumağa kire. Osmanlı ordusınıñ arbiy ekimi olıp çalışqan Ali bey Hüseyinzade İstanbul universitetinde professornıñ yardımcısı vazifesinde buluna. Soñ ise üç senesi Bakuğa qayta, anda siyasiy bir firqa teşkil ete. Üç senesi Bakuğa qayta, on senesine qadar maarif muarrirlik faaliyetinen faal meşğul ola. O yılları, 1905-altı seneleri, Hayat gazetası, Kaspiy gazetanıñ baş muarriri vazifesinde buluna. 1907 senesi Füyuzat mecmuasını neşir ete. Şu yılları Ali bey Hüseyinzadenen sıqı bağda işdeşlik yapqan Asan Sabri Ayvaz bu neşirlerde bir sıra maqaleler ve eserler bastıra. Eki dev adam, birisi azeri, o vaqıt Rusiye musulmanlarınıñ eñ yüksek böyle maqamlarğa çıqqan şahsiyetler. Şimdi bir baqayıq bu mektüpler. Meraqlı mektüp, 1906 senesi yazılğan ve şunda bu sol köşesinde Asan Sabri Ayvazov, Sotrudnik i zaveduyuşiy redaktsiyi Vatan hadimi dep qoyulğan, onıñ ştempeli ve bugünde biz ep kitaplarımızda endi biz böyle tar alimlerge meraqlı bir olğan incelik, Vetan hadimi degil de, Vatan hadimi. Mına bu bir delil oña olğan. Şimdi tolusınen Qaç bu mektüp? mektüpler, dört mektüp, sekiz otkrıtka, şimdi otkrıtkalarnı da körmege imkânımız bar. Mına bu otkrıtkalar, çoqusı on senesi Moskvadan, şimdi onıñ illüstratsion tarafını da körmege imkânımız bar. Çıqtı arhiv, bar. Alupka, Graf Apetri bağışlarsız. Ana o çıqtı, çıqtı bir qırımtatarda oturmaqta. On yigirminci asırnıñ başı, tasavvur etesiz, otkrıtka, bu kollektsionerler içün çoq qıymetli bir şey. Men onıñ bu tarafını aytam, amma bizler içün yazılı şeyler içün, elbette, qıymeti daa da ziyadedir. Alupka camisi. Aha. Privet iz Krıma, baqıñız, meraqlı bir otkrıtka. Bu, bu otkrıtkanıñ. qıymeti nede ki, on dört senesi Bağçasaraydan Gasprinskiyniñ ölmesine bir eki ay qalğan vaqıtta bu Ali Üseinzadege yollay bu otkrıtkanı. Ve ekinci otkrıtka bizler içün meraqlı olğan. Berdim. Ne içündir mında yoq. Yahşı, men onı öyle seslendireyim de. Bir otkrıtka, 1911 senesi, mına bu Vegis şeerinden basılğan, arapça ola, Gayn i S yazılğan, onı çoq oqup olamadım. Soñ internet vastasınen metodum prób i oşibok tıka deyler de, baqtım Şveytsariya ve soñ arhiv malümatlarını, çünki bilem ki, bugünde arhiv, bizim bu arhivlerde, KGB arhivlerinde saqlı olğan bu ayrı rukopis şeklinde çıqqan bu vesiqalarnıñ böyle bugünde qabul, açıqtan-açıq qabul etmege olmaz, onı mıtlaq bir tasdıqlamaq, tasdıqlayıcı bir malümatlar tapıp da, bir-birinen teñeştirip soñ bir halqımızğa seslendirmege mümkün. Ve soñki, soñki şeylerde, bu mektüplerde biz birincini bu Ali Üseinzadeni aldıq. Ve Ali Üseinzade, mına bu fotoresim.